hari ini kita mau antar adik Zain ke rumah sakit karena dia lagi batuk dan pilek, tapi berhubung besok itu udah lebaran, jadi kayaknya kita langsung ke UGD aja. Dan kayaknya adik Zain ini bakal di nebu ya. Apa itu nebu? Nanti aku jelasin di description box di bawah. Oh ya, sebelumnya kakak Aira juga ke rumah sakit untuk ngobati gigi dia yang lagi sakit. Teman-teman yang punya anak dan atau adik yang belum pernah ke dokter gigi sama sekali, dicek aja deh videonya kakak Aira di bawah ini. Oh ya, sedikit jelasin ya apa itu nebu. Nebu itu jadi alat medis yang mengubah obat cair jadi uap. Jadi obatnya ini langsung masuk ke paru-paru, lebih efektif untuk bayi dan anak-anak. Fungsinya nebu ini sendiri itu untuk melancarkan jalannya pernapasan ya, untuk melancarkan dahak. Jadi dahaknya langsung keluar dan nafasnya nggak terganggu lagi. Oke, mau lihat videonya? Yuk langsung kita cek. Agak berdiri gini ya Pak. Hanya gitu tuh. Ya gitu ya. Benar kan ini? Ya, dekatkan hidungnya. Ini kan. Boleh aku masuk ke situ boleh? Habis ya? Udah habis ya? Oke. Oke, selesai. Mau ngambil obatnya yang tadi dari Iya. Hai ya aja. Ya, kasih. Bro, tasnya tumpah. Masukkan, Ceng. Harus tumpah.